Mama, şekil. Ойбай, французский сервизімнің кружкасы ғой, 36 мың қалған кезінде. Өз өзімді әрең ұстап теріме сыймай тек шаққаштадым бірінші күн болғасын. Құрсыншы енді, ұят болар. Жарайды, несібе ғой, әдейс деген жоқсың ғой, әдейс. Жинап ал енді, жинай сал. Жо-жо-жо, қызым, өзім ашам. Әрі бама, бара бірі ғой. Жәрет, папа. Жүгі, бүгіл қаланы аралап бар ғой, ұқсайды мысық табалмадым, как ана ес жүгі? Мұра, сен не той табамайсың, не мысық табамайсың, сен барыңнан жоғым.